Masing khagrana miya bahanya ko soi chaipi do ko soi ko dog ko borok ko puchli rok khaya ko bahanya puchli rok khaya ko bota hinga ekdom jantran thaijak bo phangkai sasi aya bo khanai kachak ko masing merang ja thai tongbai kha bubar baro gufur jateng kai thas thaya ko gufur jateng ka thanya le rukisa ekdom sana thangka rok bisa besel genang mangse emne naji falnan falkai da rang man khai da 20 টাকা ফটো লাগে ফালনাই তা 40 টাকা তামো 80 টাকা রগলে মানান সারু তাম জানি তা দিপনি দুইটা কাম দङ তারপর লাডু খাই দङ আं थाजिम থেকে পড়ে থেকে খাইনা খাইना दङ माने yang bayसा ngi dङ geba खेतरको थांगा मुति रंनानै नै इंके ताबुसि को ओइ गोसार थांजाखौ इंके मामुइ सं दङ इको tok bahan diporono इंके बुtai ki sak bang kai sungata sungnani chanani obahay mang si samoro te kun geta bo kha mairok jabai kha ako bai kha ingke sa songka ko hendir jajak kata pidi rok khainani bagi achuk jajak kha ingke bahai tongba kha khayo jotono kaham tongna hinai ang bo kaham tongo hingkai ko tabo kani tomorok bahai rok tai ko nai kiradi mo sedeng chanani bagui mo soi yogui tongmani hingke ko berama hingka chikon jat poti berama ta hingka oi kagi stongma su mo so bulati sogui na kha ko thanda khaina nang ma songma se berama kom thangke maisa grana khutipotni moi maji mo sedeng usukang sama boke tok bahan obo hingke moi masing mo sedeng hingke maisa grana sui pai tu phai manala bini bumung tam sanyaman gubindo je gubindo tutu ma chojan mani ani logi mang tong tutu ma tak khanya tu tutu ake bono dara pai na pai ni ngan ba dara khanya sing ma tong ani gubindo sinanya ko chon ani gubindo ma o hata dinai ani gubindo sebo ya sunan kai pas mane bo an no ko tong kai ma jes ko no ma malong dana ka ako phai mani se horsa di bisa si kong ki ba anting tong ta tuti bo je paste phai ni dino no ko phai ni je mangso ba ji mai na janale angkai boni bo mangso ban ma janai mulai peti ba jar je khai dong do anga bo alo khai kai tok ti na hamani no reliya tok ti tak tai na jak sang supuya kata lo ka te da bo horo do chong no hone wow thas sang hai ge mo so bo ki sa re ja tri phajang mani thuma no pok sa ka lai do mo tri phajang sukata tu to ma chali yang ba chutu bunti ke thuri chon ga jabo ase yakong yakti sajak haibin bukung laha makhang laha o ayang da makhang singya sa sa ke bami thuri chon aram khai tok bupro masaya balok suka hai hini to pai family ta po iko ta banggang tiporo bobo himi seri bazar khanya nai tongo obosi naila tui si kabang ma ngai thangka asuk thok kabang ma rijak se wara suka oboti pharan kaise thok rok phasi nai ko nai di tui si kabang ma ngai thangka norok laba haye dangja to bobo bazar ser pro angke angka bukur botongo to bukur angka phujaya ko bo sarik rogo phunai ta angkai bobo himi seri maija sinai hinai iko kacha angkha ta bo hongka angka o tui ro ran thangba kepla iko ta bo hongka thok ro ka khata ekdom thori tongkha bagro momo yen pore se mai ro janai to bobo rogo se tongkha angka ekdom chana musung sugo hai hinai ta kai iko nai tongdi ani blog no choyesa tok bukur phumane ekdom leng suko pura jaiten theke phumena ko jartani hingke ba saichung si phui hingke ba yak bokhoro rok sabai suga obose sara 6ta bose phuibai ako bai hingke ba iko mamai songna ba hornong sinai bile hingke 7ta bose maborok ma songsi ko ta bongka songoi tongkha hingke yathek rok hingke tosi tong hwa yathek rok nongka ola phanchao no nei rasara leya khana soni rogo phanchao no hinai ta moi ekdom gomga diporo bahai no bobo rok jaka hingke ba hingkai ko tabo hingka hingke munkha moi ko naidi
gran ke an chalang ka bokhro rok jaya bokhro rok ke jeng tok rok no mane sui rong si jaro o tok bokhro rok mamu hangke ba tok bokhro rok hangke tok khikro rok ke ani bosai ekdom chayai ko risum bo bokobom re rijak risum bokobom gang le thok jagwang tinta risum bokobok re khado maisa pro rok ga wari chathok sugo hinita hingkai konai alu ba haino re sa ke reka ang alu kupro Bác thang cái sự quậy không ra rộng mà ra này. Có nhiều sao cảm thấy cái trong cái này xin nó ra hai bên mày sai thang cả kia. Biang đi boleh kita kalau di sini kita kaget. Wah, nacong ya itu. Jiling milik sing tong ai. এটাতে একটু ছোট হলে লাগবে না Nanti kan tanah kan. Sago. Ayam ko chokor kiton belana. Bazar hati englai thonglai yo. Tabu sari ko sung bazar phai ungke ba. Mungkin ro phai lagi na. Yang kiton bosoli tonggo alu ketal to marka no khorjak. Bazar phai lejak. Hah? Oh, nadi supermarket kotoma khatang tong mani paya ku. Ulo kha jaga simane ro panyangan. Oh, ribat. Kita nak 200 dollar dah. 220 tak. Oh, kita nak masuk macam momo so. Iya, benar-benar lah. Benar. Hindi ko bul ko pitam ko mung tong kana. Itu malas ah. Hah? Mau sebulati? Kere? Mungkin jam halai ro beta. Sari ko no bazar hati rong ma jau tong thotok. Khaduli boguli ma se ya. Hingka ang butini hingka kai oto ya teknologi sapon no tan liya hanya bokobom re rekha do bunyo sama rong no hingka ba ang sai nya nyamu jong hai heni tini hingka ka tanya we re rekha tam jen kiri ma si sa hai sing jari tong si onai de kari sinai monka bahaya to moro moro ka khai jong ko babre tini le thik ka songkang mo ba ha o ri sum da kang ri sum thok ja ku ko